On bèl bonjou, oben on bèl bonswa, silon lè-la kè zòt ka konèkté zòt si chèn YouTube la. Mèsi pou tan-la kè zòt ka pran la pou vin kouté pawòl a Bondyé. Alòs, jòdi jou nou lendi 28 novanm 2022. É tit a lèson-la sé Flanm difé a lanfè-la. Flanm difé a lanfè-la. Sonjé paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Éséyé tout biten, routyenn sa ki bon. 1 Tésalonisyen 5, vèsé 21, vèsyon Darby la. É an ka répété ankò on fwa, éséyé sé mettre à l'épreuve an fransé. Annou priyé. Papa Bondyé, mèsi. Jòdi lendi, nou ja ataké simenn-la dépi yè, é nou kontan pou sa kè ou pèmèt nou dè fè. Nou kontan kè ou gadé nou vivan toujou. Sé on gras kè ou ka fè nou é nou ka di'w mèsi. Mèsi osi pou sa kè nou ké aprann jòdi-la adan pawòl a'w, mé osi pou sa kè nou ké dézaprann, kè nou té ja konprann ki té on bon biten. Mèsi anpil, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Adan on ti liv ki sòti pou timoun é ki ni tit-lasa, The Sleight of Hell, ki vé di an fransé Vue de l'enfer, é an kréyòl, donk nou pé di sé On gadé si lanfè-la. Liv-lasa ki sòti an 1874, é ou ka twouvé pasaj-lasa adan paj 24 la, ében, prèt katolik anglé la, John Furnish, ében, i ka mèt an tèt an nou limaj a on gran boul difè solid, pli gran ki syèl-la é latè-la, pou èspliké touman-la ki pa tini lafen la. É on zozyo ka vini on fwa tou lé 100 milyon lanné, é ka jis touché gran boul difè-la èvè on plim ki i tini adan zèl a'y. É boug-la ki maké sa ka soutini kè brilé a sé péchè-la an lanfè-la ka kontinyé menm apré kè boul difè-lasa twouvé izé pasé touché a plim-lasa dè tanzantan. Ében, sa ki tris, sé kè onlo adan sé pwotèstan-la, menm jòdijou, yo ka kwè kè menm jan dè biten-la ka rivé pou séla ki pèd la. Annou li Malachi 4 vèsé 1 é Jid 7. É nou ké pozé nou kèsyon-lasa, ki mannyè sé pasaj-lasa kè nou li la, yo pé édé nou a myé konprann lè yo ka palé dè difé-la ki pa tini lafen, oben lidé-la ki ka di, kon Jézi té di'y, séla ki ké pèd ké twouvé yo adan difé-la ki pa tini lafen, kè ou ka twouvé adan Matyé 18 vèsé 8, oubyen adan difé ki pé ké janmé étenn, kè nou vwè adan Mak 9 vèsé 44. Alòs, nou kay koumansé pa li Malachi 4 vèsé 1 ki ka di nou sa: Paskè mi, jou-la ka vini, on jou ki ké ka brilé kon on fou difé. Tout séla ki té ka voyé mépri-la é sé mové-la, yo ké twouvé yo kon chòm-la. Jou-lasa ké vini é ké kalsiné yo. Mi sé sa Létènèl a sé lawmé-la ka di: Ni rasin, ni ramo, ou pé ké twouvé tras. É Jid 7 ka di nou sa: Menm biten ké fèt pou Sodòm é Gomò é sé lavil-la ki alantou a yo la. Yo ki, kon yo menm, té adan imoralité sèksyèl-la, é osi dé rèlasyon ki pa dwètèt fèt, dé rèlasyon ki pa kay adan sans natirèl la. Ében, yo ka palé dè yo, sé lavil-la é sé moun-lasa ki pasé lanpenn a difé-la ki pa tini lafen. Alòs, mo-la ki pa tini lafen, an ébré sé olam, an grèk sé aïon oben aionios. Ében, mo pa tini lafen-lasa, i tini diféran konotasyon, silon kontèks-la kè i ka twouvé'y la. Ében, pa nou pé vwè sala ki asosyé a Bondyé, adan Détéwonòm 33, vèsé 27 la. Pasaj-lasa ka di nou, Bondyé-lasa ki pa tini lafen, sé on lazil. É anba bra a'y ki pa tini lafen, ou pé twouvé on koté pou ou kaché. Douvan'w i chasé lènmi-la, é i di, extermine. Oben, si ou préféré, fin bat. Alòs, nou ka byen vwè kè mo-lasa ka èksprimé lèfèt kè i étènèl, i ka palé dè étènité a'y. É lè ou vwè sé dè sé kréyati kè nou yé la kè i ka palé, kon adan Ègzòd 21, vèsé 6, la ou vwè kè i ka di kè èsklav-la ké asèvis a'y pou toujou. Alòs, mo-lasa ou ka twouvé kè i limité, limité pa tan a lavi-la. Lè ou vwè kè i ka di difé-la kè ou ka vwè adan Matyé 18 vèsé 8 é Matyé 25 vèsé 41, lè ou vwè i ka di kè difé-lasa, ben, kè i pa tini lafen, sa vé di kè difé-lasa pé ké étenn tout tan kè i pa brilé konplètman tou sa kè i ka brilé la. Sa ki vé di kè flanm difé ki pa tini lafen lasa, i pa tini lafen adan sans-la kè i ké brilé konplètman é asiréman sé mové-la, pou kè dè rasin é dè ramo ou pa twouvé pon tras, Malachi 4 vèsé 1 kè nou li la. Alòs, téyori-la a fè pasé on lapenn ki pa tini lafen pou sé méchan-la, ében, sa tini grav, kon yo ka di, enplikasyon. Si yo té ka fè sé mové-la pasé on lapenn pou toujou, alòs, mal-la pé ké janmen éradiké. Anplis, tout lavi a nonm é fanm ka sòti dè Bondyé. Ou pé twouvé sa dan Détéwonòm 32 vèsé 39, ou Psòm 36 vèsé 9 la. On Bondyé ki pa pran plézi adan lèfèt kè mové-la ka mò. Ézékyèl 33 vèsé 11. Alòs, poukisa i ké kontinyé a fè kè sé mové-la ka viv pou kè yo soufè adan dé touman ki pa tini lafen? Fin bat épi lavi a yo, Bondyé pa té tini plis larézon? Si sé mové-la ka pasé on lapenn dapré sa kè yo fè, kè ou pé twouvé adan Apokalips 20 vèsé 12, alòs poukisa on lavi a kréyati kè nou yé ki kout, nou dwètèt pasé an lapenn ki pa tini pon lafen? Tout sé référans-la ki tini adan Bib-la pou difé-la ki pa tini lafen, nou dwètèt konsidéré kon on alizyon ki ka fèt a létan a difé-la, pòs-milényòm d'Apokalips 20. Rètounen an lèson 13 la, zò ké vwè sa. Konsa, sa pé pa twouvé kè sé on biten ki adan Bib-la, dè palé dè on lanfè déja la é toujou ka brilé. Sé vré kè flanm difé a lanfè-la, sa maléré. Mé ka vérité-la si lanfè-la ka di nou dè lanmou a Bondyé, èspésyalman lè ou mété an opozisyon épi lidé a on touman ki pa tini lafen? Wi, sé si bèl entèwogasyon-lasa kè nou ka fin pou jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou lèson a'w la, mèsi pou sa ou aprann nou dè difé a lanfè-lasa, flanm difé a lanfè-lasa. Konprann sa jan onlo moun ka konprann li, sé mal konprann vou. Sé konprann kè ou sé on Bondyé ki ka fè moun soufè anpil, é a pa sa kè ou yé. Ou sé on Bondyé lanmou, on Bondyé ki vé sové tout moun, jistèman pou yo pa pasé pa la. É lè an di pa la, sa vé di kè pou on lafen pou toujou, a pa adan atwosité, adan touman ki pa tini lafen. Mèsi anpil pou sa ou aprann nou, kè nou rété maré adan pawòl a'w, maré adan sa kè ou di nou, é maré osi adan èspérans-la ki tini an vou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.